Wel, e motibo ta, na prome lugar, e corte a dicta fayo contra nos, dus nos tin cu apela, esey nos ta bezig cu ne caba, pero na di dos lugar nos a bisa tambe cu señor Kroon, door cu e no a keda cla pa nos tin un acuerdo cu señor Kroon, cu ta diputado, ta bunita, pero nos mester di un acuerdo firma door di bestuurscollege, si no e no tin niun forsa. Ya, dus si mirando cu e no a bay manera e mester a bay, pues eigenlijk e mester wordo firma prome cu 7 di december caba, cu hues a dicta fayo, pero esey no a sosode. Despues a permiti otro siman nos ta papia, pero nada a pasa. Anto ora nos como Asoteko ta obliga di tambe ta pa tuma un posicion. Anto nos posicion ta, y nos a bisa señor Kroon tambe, nos ta sinti nos mes liber awor aki di bay papia cu otro partidonan, y si otro partidonan si kier acepta e acuerdo, e ora ey ta priminti nos por escrito tambe pa partido, no, no pa un politico, pa partido. Partido ta bisa si en berdad nos ta priminti cu nos lo bay haciele. E ora nos ta bisa mijo nos tin un acuerdo cu oposicion cu ta firma, cu nos tin un acuerdo cu señor Kroon cu no ta keda cla. Mientras cu e ta den posicion awor aki pa e por zorg cu e ta wordo termina. Anto, si ta MPB, loke nos no sa, por ta cu ta MPB ta stroba pa e bira un realidad, e ora ey, si e ta serio, e ta bula gobierno awor aki. Pero esey ta nos punto di vista. Anto nos a publica e comunicado y den e comunicado nos a pone e link tambe, tanto na e decision di corte como na e acuerdo amical cu nos kier cera cu nos kier cera keto bay cu gobierno. Anto mi tin cu bisa tambe, pa ta completo, despues di e comunicado, señor Kroon a yama mi. El a priminti cu otro siman nos ta bay papia. Y nos a bisa caba nos ta dispuesto. Dus, otro siman mi ta spera cu nos por haci un par di cambio chikito. Si e bira un acuerdo cu nos no por recomenda na nos miembronan ni na pueblo, e ora nos no ta bay firma, naturalmente.